сен вообще үйге кеш келесің, а? Не рухма тебе нужно? Эй, жапшы озынды, мэ, мэ, мэн тенге мэн аузын жапшы. На мэн тенге мэн аузын жават деп тұрсын ба? Ой, мэн, ақшы бәрін ала аузын жапшы бұл. Эй, қатын еш, аузын жабе еш ешка, бәрі ұйықтат жіберем еш еш. Өләш, сен несі мен ұйықтат қойатын еш? Эй, қатын, бас нетірі өрмей, атыстай, түсіндің бай, қатын, эй. Эй, қуандық, еркек соңғы пистолетін тасашы, қолымен көрекші. Келім, конкретно. Я жена, молчать, у нас в Астане все женщины уважают своих мужчин. Я конкретно зарабатываю каждый день, даю тебе деньги. Все, рот закрой свой, я со тебе. Конкретно, чата, хайдер мастан кибар уй. Каздыгы, куак чекеды, салки калам уй. Аки, бекки, салки калай уй. Салки скаш. Жан. Ау. Маған кеуге шыққаныңа бақыттысың ба? Бақыттымын. Тайшынама? Иә. Маған кеуге дегеніңе өкінбейсің ба сен? Жоқ жан, өкінбейм. Қайта қуанат шығарсың, ә? Қуанамын, иә. Мен сияқты кеуің барына, иә? Қуанамын. Ей, жаным, сол алтын ғой өзі алтын. Осындай қатын кімде бар? Сенде бар. Ей, жаным, сол қой. Уф, кеттім әйтеуір. Міне нағыз бақыт. Күйге шыққан әйелдің түрі осындай болады.